Matalo katalo Samoa Entertainment TV mai pia ile amatano le fo ivayaso ai si mai pafonga. Etane la wale sulu ile wa ule sto na ina te nei. Wele ima wale atali I ato tu au ena I potasi. O le sile o le to ono. Le ana o le denge alamini le poles fraile na te nei. Po e tapalolo, peitai. Na fatia le va ai le au matoe sao le to lima. Vanga na ai to tu o lo sa ilia pea. Tata to singil tamai atu man vau po lele o pule nu o le fiu anga potasi flea lili ile nei fa le tonu. Nga ko ke ke ufe me o le va ufa au ngi ko o le va ai le fai ngalo ni foi o le o o me lo so la lo kai ke pese lo le lo por o le fa ko do ni no ka fa ka mala mala no o vidi me era o kaparo lo le su ko o sol lan ma ku ko ku ai ko fia la ko ngau e ko o la la sa o mal ko limo le sa o mal ko ai ale va o sa ole va ia de ko mo le va ang café ai o I fora ai va fela nga se fe ka mai kinga nga o kai le moku ia la sa o lunga la au le fakia ia o ke o ri le ha o pe se o ri le apa okay nga o lai se afi pe nga o ai le foi o le mo o la papa ma foi le mo foi mai ko nga o va afi sa I bo mo le kai o le ko ra tai ale o ma le foi mo la sakta ko o se fe anga ma wala se palolonga po e se me I ko le kapalolonga si o I fo ma ka su ele fele me a o nga fai kafe nga inga o fele me ka kafe nga I ai lunga ia le paka ia su e nga ia le paka ko nga po I ka mai ki de fa vela vela fa isa mo fa si le vai I ko de pa fa ngoka e ko so ko a ma wa de ka mai ki sa de wa le nga de lo o fela nga mawange ai nga la ka sa le paka o vai nga fa si la tali ia to tu o le tama to fine o le pulenu e no fo uma mai se ona uso e to lua I potasi o le vai so nei le na tu e alua to tu le malanga ale autau apu potasi se lautolu sfulu le o sa uni moni sila tato tala to tu li loa le pasi le ana la vea mamali li wai ia tamai to lua o le isi tamale u fa mauni e mai le fiu anga potasi fale alili peita ai o lo ile fale mai isi fa na utala vo o le fiu anga la vale o potasi o lo ta fieti nga ina pea I moto tua e pe ona moli mawina mai e o le tai au le so to na ina te nei tau nu ai le fa to senga fa le anga nu ale ai nga o le ave pasi mai si umu ta o le matai o le ai ngai potasi o le tama ua maliu ya fa si lo fa asasa na longo atu la to le tai au mo le tau nu atu o le fa to senga ale ai nga le ave pasi mai si umu peita o le tama le ana maliu le pasi ele ileva ona to e fo I Samoa mai Amerika sa no foi mai sa mafuta talwai nei fo I maunalo mai Amerika sa siasiatu I Samoa ai le ileva ona to e foi peitai o ta uelo na tau ainga o faatali iai to e sauninga o lo lato tama ili taimi to e fo I mai ai whanau I Samoa o maliul tama ia asasa e o soi fo peona alo e to fitu o fai ainga malala uma I meleke e moli e tuai ma tato wha mai senga I fina ngalo wha vau o le nofo alo ma ainga na lua Inisi o tala wa tele se whai titinga o le eitala fo Samoa le whai ungolan tala wha atu pelu o lua tolu I le valu se lau 5.10 miliona. E au fiai man ai ta lafu I lalo o malianga SS o atu le fa se lau 9 miliona. Tusa o le 5% o ana loan si fafu atu. Ai o isi o ai ta lafu sa fai fua ilunga o le vale lei e tusa o le tolu se lau valu sul tolu miliona. Pe on fai lo mai le ofisa o fai numero fa mau Samoa. Ai o le ai ta lafu I tonu lava I o le tunuu Il taimi o ta uailunga e te sima le 5 miliona. Ai ta la fa alva malo I faltupe fa la poptonga u fa ititia ele se fulu ono te sima le fa miliona ele se fulu ma sina tuana e tu. Tu sana ma le fitu te sima le valu miliona ma le valu te sima le fitu miliona. Ai ta la fu faltupe atina e Asia le ADP o rosilia tuai le faltupe lo langi. U fa pena fo ina pa uifo le ai ta la fu il malo saina The People's Republic of China ile fitu se fulu tesimal fa miliona mai le tausanga talwai ma le aita lafu ya Japan ye valu miliona Talafa popo o le pisi o le taulanga ya pia ile le lotu tamaitilu o lo tolu ele o se tulanga fau le fa ya peo fa utonga masani mai le mtanga renga
o leo mo le saunga le mulau tele. Peitai, e le ngata o le whalanonwa i o le taulanga i le au whai pisni si malato whaalingo o loa. Ai o whale tupe fo i taulanga, o polu masawai i le uumi o leina i tupe whaamomoli mai ai ngai fafo. Ai o mātua o whai ngāruenga whaavaitaimi i New Zealand Australia, o le whaatasi ma whanau le nei fo i tausanga. Mol mawina fo i le tū mo malanga waa i le wā upolu, masawai i le manaonga i a malanga uma ta avale ma ainga e fia whai lotu tamaiti i savai. Ai o lato fo i malanga mai, o le aunga lava le tasi mo upolu. Peitai, le aso malo lo, i le aso ngafua, ai o amatai fo i o na ngā solo atu tali ngā malo. Ale malo, i le vai so fou, o le aso le o malanga tuai tai tai il malo Amerika Samoa, mo le fono fa al tausanga o le atoa o Samoa. Le e tala le vai so fou le faltali malo le tau mesina, i le aso lua, ma le aso lulu. O iai le wha moe mo savai, i le aso tofi mwha mai ai, i le fono le atoa Samoa. Ai mo Amerika Samoa le ufa i wina mal manuiela na fono, i le moto sui, ma fai pule o le nei fo i tausanga lua o lua tolu, mo la to fai ngā malolonga māsani ai, whaato ato ia ele fono Amerika Samoa, ili masino ianu ali lua o lua whaa. I ta alonga lewa toi fo i maili au ta aloa Samoa, taekwondo a Samoa mai New Zealand, ma aura e lua ai ono ana siliba, o le au ta alo lea to whaa Samoa, na whetaui ma le au malosi a New Zealand Wellingtone, ma mawai la to pine balu, o Ryan e te wati, Oswald Tapelu, to Vale Filippo, ma i Ryan Mose Simi. O le fionga pale mia fia me na o mi mata afa ua fa se e atu to finga minister. O le pulengo tulisi matangata mai mo mai fafo. Mai ua fa laulo mai neil so upo le pulengo tulisi le sunga tai malelangi tutuila farao. O le aso le feilo ialo ia ile minister fo o le pulengo tulisi malan fa lapo tonga. O le tasi le o swinga na faya. Ale ka peneta e au fiai. Ma isi no fua fa o popo e lua. Malem ta ngā luenga o fa atuina mota alonga la baia. Ua vai ese mai ai ile mtanga luenga wa o ngā manga nuu. O le whailo i ngalo i al minister to lisi mai pulenga o tangata ta whao mai fafo. Le STA po le Samoa Tourism Authority ua vala au dialo i ai foi. Malvasenga tu stala o Samoa e moli mawina lea wha moe moe. O tangata ta whao mai fafo ua moli mawina foi. Le toe si tia o ana tupe maua ina ua toe tala feo inga wha alvao malo. Ai wha mau maunga la vai ale malo lo numero silia pea. Tupe maua, mai tupe wha momoli mai fafo le tamau a inga o tātou tunu. O le fionga moira, wha le tutulu o le suil ofisilium tanga luenga o wha nā tura malisiusi o manga o Samoa. Ua tō fia nei e whai masui tai fono le fon tanga ofisa senior, o le fono minister, ma ofisa o siusi o manga o Asia ma le Pasifika, o le fono lo na lima lea, o lo wha tautai el vaiasol nei Colombo e Sri Lanka, matali malo ai le tunu ulea ma le vaenga si o manga malo o fatasi. O le fono o fatasi o ia tumotu e pei o le atukuki Federated States of Micronesia, o Fiti, Nauru, Palau, Samoa, Tuvalu, ma Vanuatu, ma le ofisa o le SCREP po o le whailau tusi o Porkalame o tausi o manga i le Pasifika. No Samoa Entertainment TV mai pia mas pa o pupo o na tamua. Ya sa tai au le loko le tua ai paso i foi.